Phalna bagwi de yo. Ha? Phalna bagwi de. Oh. Phalna. Bwswk phal? 60 taka rw se. Phal motha o da? Oh. Dam kom se rw le. Beyang ni to sanang abo. Ha? Beyang ni to. Oh, kwchalma se. Oh, nok khainani. Nok khaima. Oh, 60 taka hwnkhe 120 taka se mano na. Koi motha? Ro tin motha. Oh, 318, 180. Oh, nok khai kakani noro de. O ko nok kakha wngnai. Oh, tini philwi tongma ta. Tini philwi tongma. Oh, belai kosto to na. Kosto. Oh. Khachalma. Kam tei kwrwi wngkhe ba. Oh. Mwtwi rok khaima tongkha khe. Oh. Oh. Nok khai oro. Oro dogan tong ta. Oh, dogan debo. Stall ta, stall ta. Oh, o hotel oro ta. Hotel ya mo se, gana se. Oh. Oro ko dogan tong le ro. Oh, oro rikhe dogan rinai rok pai tlang ta hotel o. Oh, oh. Cha muthungnani borok nango. Oh, hwnkhe din hisab se kaya na. Kaya. Tabuk din 500 600 hisab. Oh. Hwnkhe nwng to phungni simi thamang na. Oh, hai. To, hwnkhe bwsa bwtwi rok khai? Borok de jani jani wng pai ha, bwrwi no pai chwla adok na ha, bwrwi na da. Alada alada wng pai thangkha. Oko oro bera gadi yang hili kana nang agoi kaba. Kwrwi hili ya, o bwrwi se. Ha? Bera gadi, bera gadi. Nono nogoi mane asa hilikma bera gadi. Kok sai thang senta nang ba. O ko oro se songnai ani oro se phainai. Boro. O mo kawi thang de. Aro phainai. Hingke din hajira se kajo jaya salo. Oh. Bera gadi yong, agoi kaka. Bera gadi hilik kana. Tei nang na da na? Nangya, oro se, oro kena kaisa bagwi aro tei na. Tongo de, ako tongo de, hai de. Oro 180 se mano na. Hingke ang aboni tei, o amo hai tei barsa ni dam rwi kwlang kha nano. Mane aswk nang aswk. Dam nang ba? Nadi, nadi. Nangya, nangya. Ang hamjagwi se. Mane chini borok rok aswk kosto khai chai ma tong laio hai de ba. Do, do, do. Hingke nono nogo hingke belai poja hilik. Asibad riba khe. Abono. Do ko kaka si bai. Kaka ni mung khe? Ani khe Siranjoy Riyang. Nongni para ni bung tong kaka? Bo khe Jinare para. Jinare. Jinare para. Daily emtwi khe da sajana? Oh. Tei kono kam kwrwi na? O rega mankhe bo rega kisa khlaio. Oh, ration card rok, mairum rok mano da? Kwrwi le bo ek mas, der mas wng thango, abo puisa naising khe. Oh, rega to daily to maya. Maya. Hingke ration rok, mairum rok to mana la? Ration bo dam kuchuk se hinle. Ration card rok to tong bile na? Tongo, tongma le, oh, APL hani khe. Oh, APL se? Abo bo hai si tai. Bui khe chakri khainai rok se BPL. Oh. Ulta sing tong se usini. Chini somaj rogo. Tam khlainani kwpal hamya khe tam. Ta, o. Abono. Do, asibari khe do. Do, do, kaka. Hambai do. O, tin nok kwkhwrang. Nok bo paila maya. O, i abo da nong nok. O, kwkhwrang. Abo bo paila maya. Oh. Ulo hai khe habo nang. Mane nono kosto khaijak nogo, sak kolom twi kwlaijak hwnkhe ba. Oh. Chini borok belai khairogo nogoi. Tei tam khainai ba. Abono hindi kaka ka hindi. Huh, belai khairogo. Abo hai khe bura boyes rogo naidi, bwswk kosto khai masa chini borok rok. Bol philwi aswk kwbangma tongma se, 12 60 taka se abo hai rok se mano. Abono belai nugwi khairogo, yang rogo phaikha hinkhe naila bwswk kosto, sakni kolom twi chorop chorop. Abono chini dopha rok muktwi kwlaio thansa kwrwini bagwi, kok baksa phan baksa chubalaimung kwrwini bagwino chwng obo hai bipodo kwlwgwi tonglaio. Buini dophani borok rok khe cha baya nwng baya, nok huk tong baya, rang cha baya nwng baya, khati bo khati baya chini borok rok khe chanani abo hai rokni bagwi simi se ma khaio. Abono belai khairogo, nugwi belai khairogo. Abo hai khe bura boyos rogo achugwi bwsa bwtwini yak kumun chana jorao abo hai khe kosto khlai chai ma tongjago. Tei tamo khainai chini borok rok buji laya. Thansa kwrwi, kha baksa kwrwi, phan baksa kwrwi. Choba laimani, hamjak laimani kwrwi, jotono jani jani hamna chanani abo hai mang se. Tamo sanai ba. Abo haino chwng teibo biriman bikhoto wngwi tongnai khe. Abo hai chwng choba laimani, hamjak laimani kwrwi hinkhe ba. Tamo khainai.